birbanta. Chi? Muglierema dicette, Comme a Santu Lazzaro l'aggia fa'. Ma dove vai? Vieni qua, che è successo? Vace truvanno a forza da me li denare pe farse li diente nuove. Come s'è rotta 'a dentiera, è caduta! No, nun è caduta, se facette cadè io cu due boffettune. Eh, ma dico io, se se magnasse lu semolino, la dentiera nun gli occorresse. Menico, Menico, quante volte ti devo dire che tu non devi picchiare a tua moglie? La sera devi bere poco vino. Eh, e poi nun dormo, e 'a latte cchiù assai. Ma insomma, ma che ti ha fatto quella povera donna? Innanzitutto mi facette fessa, perché io me la spusai in una maniera e si è fatta renata. Poi quattro figli, tre femmine m'ha fatto, tre femmine. Ma santo Dio, Menico, quella non è colpa sua. È colpa sua sì, che tiene la semenza sbagliata in corpo. Uno figlio m'ha fatto, che tengo caro ma se l'occhio sta lontano. Sta sa a Torino a faticare. E io, chicchirichi, sull'indovullana, sulla mia alle femmine. Non so, io me ne vado alla Svizzera a faticare, dinto alle miniere. Menico, Menico, io non posso fare niente per E ho te. fatto, ho fatto, ho fatto. Aspetta, aspetta, e io non posso fare niente, ma la Madonna può fare tutto. Padre, lasciamo stare la Madonna. Io alle fatture ci credo assai, ma alle miracoli no. Ma non dire sciocchezze, forza, forza, alza la mano davanti alla Madonna così. E la Madonna era fascista. È scesa in politica. E fatto la mano così. Fai la preghiera, forza, fai la preghiera. Vergine Santa. No, mi vergogno, ma non so, mi vergogno. Non messo. Vabbè, la facciamo insieme, va bene? Vergine Santa, io prometto di restare sempre con la mia famiglia, non batte più a mia moglie, basta che mi fai la grazia che mio figlio Carmeniello torna da Torino a questo paese. È impossibile. È come se fossero le cerase a Natale. Domenico, ma ricorda che per la Vergine tutto è possibile. Forza, forza, fai la promessa. Fa, Tanto come fa contento. Dai, fa, fai la E promessa. allora io sottoscrivo tutto quello che ha detto lo parrucchiere. E la fattura assunta. Vabbè. E così sia, nel nome del Padre, del Figlio. Minica che la mano ha storto. È sempre croce. Vabbè, vai, vai, Arrivederci. e abbi fede. Ah. E te non un mese da tempo. E se non hai fatto miracolo, a su te!